Assalamu alaikum. Alhaji Touray, UDP for Diversity. Look who is being invited, detained, questioned, arrested, kidnapped by the Gambia Police Force on behalf of the lame dog and gangster government of Adama Barrow. IGP Abdoulie Sanyang, you have become the IGP of NPP and no more the IGP of the Gambia. Look at those being invited or arrested by the Gambia police. Pa Modou Bojang, Mandinka. Ismaila Ceesay, Mandinka. Ibrahima Diba, Mandinka. Mohamed Dabo, Mandinka. Momodou Sabally, Mandinka. Madi Jobarteh, Mandinka. Alhaji Bora, Mandinka. Alieu Kora International Jato, Mandinka. Bakawsu Fofana, Mandinka. Mohamed Kante, Mandinka. Lamin Dabo, Mandinka. Fatou Jagne, Wolof. 99.9% of all those called for questioning, detained, arrested, kidnapped, invited are all Mandinkas. There is clearly an anti-Mandinka sentiment inside the Barrow government, perpetuated by few puppet and proxy Mandinkas and non-Mandinkas. A new game is being launched by NPP surrogates to use the IGP Abdoulie Sanyang against the critics of the Barrow government. Alhaji Bora's arrest is instigated not by the Barrow government, but by some ragtag NPP surrogates on social media. Alhaji Bora made his comments days before he was arrested illegally, and the government never say a word. Alhaji Bora's arrest came about only when the NPP thugs started accusing and pressuring IGP Abdoulie Sanyang, and Abdoulie Sanyang could not resist the pressure from the NPP criminals. Release Alhaji Bora unconditionally and release him now. No to police invitation. Alhaji Touray. Assalamu alaikum, UDP for Diversity, ali niŋ ali baadimmaa le mu Alhaji Touray. N ka a dati ɲaameŋ, wo le mu hashtag no third term for Adama Barrow. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na mandaa sabanjaŋo soto la. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na taa la mandaa sabanjaŋo la. Gambia diŋolu maŋ ɲaŋ na soŋ na Adama Barrow ye taa mandaa sabanjaŋo la. Anduŋ Adama Barrow faŋo maŋ ɲaŋ na soŋ na ka taa mandaa sabanjaŋo la. Barrow ɲanta taa la le, anduŋ Adama Barrow bi taa le. Bari baadiŋolu, ali koroosiroo ke baŋ? I ka jumaa ɲolu lelu kumandi, poliisoolu? I ka jumaa ɲolu lelu invite? I ka jumaa ɲolu lelu arrest? I ka jumaa ɲolu lelu ɲininkaa? I ka jumaa ɲolu lelu kidnap? Gambia poliisoolu. Anduŋ i ka ɲiŋ ke Adama Barrow la mansakundaa tooyaa la. IGP Abdoulie Sanyang, saayiŋ a keta NPP la IGP le ti. A maŋ ke Gambia diŋolu la, wo Gambia bankoo la IGP ti koteke. A keta NPP la IGP le ti. A be maaɲaa meŋ na, a be dookuwo la NPP le ye, Abdoulie Sanyang. Ali a jiibee mennu arrest-ta, mennu detain-ta, mennu invite-ta, mennu question-ta Gambia Police. Pa Modou Bojang, Mandinkoo le mu. Ismaila Ceesay, Mandinkoo le mu. Ibrahima Diba, Mandinkoo le mu. Mohamed Dabo, Mandinkoo le mu. Momodou Sabally, Mandinkoo le mu. Madi Jobarteh, Mandinkoo le mu. Alhaji Bora, Mandinkoo le mu. Alieu Kora International Jato, Mandinkoo le mu. Bakawsu Fofana, Mandinkoo le mu. Mohamed Kante, Mandinkoo le mu. Lamin Dabo, Mandinkoo le mu. Fatou Jagne, Suruwa lem. Keme wo keme, 99, i ye mennu bee kumandi, keme wo keme, niŋ n ko 99, a bee mu Mandinkoolu le ti. I ye mennu question, i ye mennu ɲininkaa, i ye mennu kumandi, a bee mu Mandinkoolu ti. Ɲiŋ ye a yitandi le ko tooɲaa tooɲaa Adama Barrow la mansakundaa kono, Mandinka konnanteeyaa wo le be Adama Barrow la mansakundaa kono. Anduŋ mennu be ɲiŋ ke kaŋ, wo le mu Mandinka kuruŋo doolu, aniŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Mandinkoolu ti. Wo lelu be ɲiŋ kuruŋyaa ke kaŋ, wo lelu be ɲiŋ Mandinka konnanteeyaa sabatindi kaŋ Adama Barrow la mansakundaa kono. Mandinka kuruŋo kiliŋ kiliŋolu, aniŋ mennu maŋ ke Mandinka diŋolu ti. Bari Alhaji be moolu mennu bee arresta Gambia, moolu mennu bee detainta, moolu mennu bee polisoolu ka mennu bee kumandi, a bee mu muŋ ne ti? Feŋ te fo i la Mandinka diŋyaa. Because wolu ka meŋ fo, moo doolu ka wo le fo, meŋ saŋarata wo ti NPP kono. Bari i buka a je i ye wolu kumandi. Baadiŋ Gambiyankoolu, kuu kutoo le kumaasita Gambia, ali koroosiroo ke. NPP nkoolu ye kuu kutoo le kumaasi. NPP la surrogatesolu ye kuu kutoo le kumaasi. NPP la ɲiŋ moolu mennu be social media ye kuu kutoo le kumaasi. I ye IGP, i ye a ke i taa le ti. I ye IGP Abdoulie Sanyang, i ye a ke i taa le ti. Gambia la polisoolu, Gambia la police kundaa, Gambia la police institution, NPP nkoolu ye a ke i taa le ti. Bii IGP niŋ a la moolu, i be dookuwo la NPP le ye. Alhaji Bora la ɲiŋ arrestoo, a maŋ ke Gambia government officially wo le ye Alhaji Bora arrest. Hani NPP la social media rag tagsolu, NPP la social media moolu, wo le ye Abdoulie Sanyang, i ye a pressure, i ye a blackmail, fo Abdoulie Sanyang ye kuu ke a maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Ka Alhaji Bora ka a arrest. Ɲiŋ mu Alhaji Bora mu NPP nkoolu la detainee le ti. A maŋ ke Gambia government, NPP patiyo, wo le ye Alhaji Bora detain through IGP la, Abdoulie Sanyang. Because i ye a pressure le, i ye a blackmail le. Abdoulie Sanyang being who he is, a maŋ wo pressure ɲiŋ, aniŋ wo blackmail ɲiŋ, a maŋ a resist noo. A ye kuu ke a maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Ka wandidiŋo arrest, meŋ ye a loŋ ko a la crime mu muŋ ne ti, a la human right, a ye wo le use. A la ɲantoo. A maŋ moo threaten, a maŋ mansakundaa threaten, a maŋ Gambia threaten, a maŋ moo wo moo le threaten. Ali Alhaji Bora, ali a bula unconditionally, ali a release saayiŋ. No to police invitation anymore. Ali abaraka, n na ali baadimma Alhaji Toure.